Frères et sœurs, soyez les bienvenus pour ce culte consacré à la création. En fait, depuis le mois d'octobre, notre Église est engagée dans une démarche Église verte. Nous voulions en ce dimanche nous tourner vers Dieu pour le louer en tant que Créateur et nous rappeler la responsabilité à laquelle il nous appelle vis-à-vis de la création. Ce temps de confinement nous a fait prendre conscience à quel point l'être humain épuise la terre et comment une baisse de l'activité humaine a permis à la nature de reprendre ses droits. Savez-vous que le confinement a permis de réduire de 5% l'émission de CO2 dans l'atmosphère? Mais hélas, cela ne suffira pas à atteindre les objectifs de l'accord de Paris, à savoir ne pas franchir le seuil de 2 degrés de réchauffement climatique. Une conscience écologique est en train de germer depuis plusieurs années dans les communautés chrétiennes. Elle s'appuie entre autres sur l'encyclique Laudato Si de 2015 du pape, qui relie le rapport à la création et les actes de la foi en Jésus-Christ. Alors nous sommes encore en confinement. Nous sommes chacun chez nous, chacun derrière son écran. Et je vais vous demander de quitter l'écran des yeux et de regarder par la fenêtre. Que voyez-vous? Le ciel, les arbres, des fleurs. Vous pouvez même vous lever pour regarder de plus près, voire ouvrir la fenêtre. N'hésitez pas à mettre la vidéo sur pause et à aller voir et entendre la création. Vous vous souvenez de ce qui est dit dans le premier chapitre de la Genèse, à la fin de chaque jour de création. Dieu vit que c'était bon. Oui, la création est le théâtre de la gloire de Dieu. Alors qu'à travers elle, Dieu vous remplisse de sa grâce et de sa paix. Je veux bénir le Seigneur. Seigneur mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu as fixé la terre sur ses bases. Elle est inébranlable pour toujours. Tu conduis l'eau des sources dans les torrents. Elle se faufile entre les montagnes. Tous les animaux viennent y boire. Et l'âne sauvage, il calme sa soif. À proximité, les oiseaux ont leur nid et chantent à l'abri du feuillage. Du haut des cieux, tu arroses les montagnes. Tu veilles à ce que la terre ait assez d'eau. Tu fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes que les humains cultivent. Les plus grands arbres sont abreuvés, comme les cèdres du Liban que tu as plantés, Seigneur. Les petits oiseaux viennent y faire leur nid, et la cigogne s'installe sur les cyprès. Les hautes montagnes sont pour les bouquetins, les rochers servent de refuge aux damans. Seigneur, tu as fait tant de choses, tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de ce que tu as créé. Tous ces êtres dépendent de toi pour recevoir leur nourriture au bon moment. Je veux te chanter toute ma vie, Seigneur mon Dieu. Je te célébrerai par mes chants tant que j'existerai. Oui, je veux bénir le Seigneur. Alléluia. Je vous invite à la prière. Père éternel, c'est d'abord un chant de louange qui s'élève de nos cœurs devant la beauté de la création. Quand nous prenons le temps de nous pencher pour regarder, le temps de nous émerveiller, alors nous te voyons derrière chaque plante, chaque insecte, chaque nuage. La terre entière chante ta grâce, ta bonté et ta générosité. Tu ne nous as pas plantés hors sol. En tant que créature, tu nous as placés dans la création et nous dépendons d'elle pour notre subsistance. Béni sois-tu, Seigneur, car à travers la création, c'est toi qui prends soin de nous. Béni sois-tu pour cette maison commune que tu nous as donnée. Béni sois-tu pour ces moments de communion dans la nature où nous avons pu saisir l'instant, s'arrêter de courir un moment. Mais la création est en danger, Seigneur, et nous entendons les gémissements de la terre qui s'épuise. De plus en plus de monde s'engage pour sauvegarder notre planète. Et nous voulons te rendre grâce pour tous ceux qui se battent contre la crise écologique. Seigneur, fais-nous prendre conscience de notre responsabilité dans cette situation, en tant qu'Église et en tant qu'individu. Encourage-nous à prendre soin de la terre et de tous les êtres vivants qu'elle contient. Nous t'en prions, au nom de Jésus-Christ. Amen.
Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin, ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. Mais quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand